cuando estoy desesperado por algo salado. Quizás busco un pique o papas fritas, pero los guacamayos, ellos toman un pedazo de tierra. Todos los animales necesitan de sal para sus funciones biológicas. Los animales del Amazonas occidental están desprovistos de sal, porque los Andes bloquean el clima desde el Pacífico. Con eso, todas las precipitaciones vienen del Atlántico. Cuando ese aire salado llega al lado oeste del Amazonas, gran parte de la sal se perdió. Entonces los animales allí están desesperados por sal y toman diversas medidas para conseguirla. Los guacamayos, en particular, son especialistas en conseguir frutas de lo alto de los árboles. Ellos descienden y comen tierra, seleccionan capas específicas y sedimentos formados en épocas geológicas, con condiciones climatológicas más saladas que otras.